Berikut adalah beberapa fakta menarik tentang berang-berang. 1. Berang-berang dapat menggunakan alat untuk membantu mereka dalam mencari makanan. Misalnya, mereka dapat menggunakan batu untuk membuka kerang atau kepiting yang keras. 2. Berang-berang dapat tidur di air dengan mengapung dan menahan napas selama beberapa menit. 3. Beberapa spesies berang-berang dapat berenang dengan kecepatan mencapai 12 mil per jam. 4. Berang-berang adalah hewan yang sangat lincah dan dapat melompat hingga setinggi 6 kaki. 5. Beberapa spesies berang-berang dapat hidup hingga 20 tahun.